האלט מיר דא דף עיין עמוד ב' אונטן. מען רעדט דא פון די יחוס, פון די various different יוחסין, וויסן מיט וועם מען קען חתונה האבן, די אייבערשטער נאר משרה זיין שכינה אויף משפחה מיוחסת בישראל, איז איז און מיר ווייטער ממשיך מיט דעם. אמר רב חמא בר חנינא, כשהקדוש ברוך הוא מטהר שבטים, די אייבערשטער דאס איז לבוא גייט מטהר זיין די שבטים, און ער וועט ארויסנעמען אלע פסילים, און נאר די כשרים וועלן בלייבן, שבט לוי מטהר תחילה הייבט אן פון שבט לוי שנאמר וישב מצרף, די אייבערשטער וועט זיצן, מצרף זיין, מצרף איז cleanse ן, ס'איז די purify, ס'איז די process ווי metals, יא ווי אזוי מען קאכט אויף metals, און אזוי נעמט מען אראפ די top, די שמוץ קומט ארויס פון די top, און מען נעמט ארויס די pure, די pure זאכן פון אונטן, דאס איז מצרף מיט א כסף, ותהי את בני לוי. וזיקק אותם כזהב וככסף. והיו לה' מגישי מנחה וצדקה און די לוויים וועלן זיין לה' מגישי מנחה וצדקה זאלן ברענגען קרבנות אויף און זאלן זיין טהור'ע ריינע לוויים זאלן טון די עבודה אויף ריכטיגע אופן. אמר רבי שמעון בן לוי כסף מטהר ממזרים. אה, כסף איז מטהר ממזרים. יא. פארוואס? זאגט ער שנאמר וירב זענען מטהר כסף. וואס מיינט ער צו זאגן? ער זאגט אז בעצם קיינער וויל נישט חתונה מיט א ממזר. נאר א ממזר וואס האט א ביליאן דאלער איז דעמאלטס וואס געשעהט איז אז מענטשן, ער רוקט זיך somehow אריין. אויף א ביליאן דאלער איז אסאך מענטשן איז ער נישט קיין ממזר, נישט עכט, און אזוי רוקט מען זיך אריין מיט פסילים אין כלל ישראל, און די הלכה איז אז א פסיל וואס האט זיך אריינגערוקט אין כלל ישראל ווען מען קען עס שוין נישט trace ן אינגאנצן, איז ווערט עס כשר, פשט אזוי, אויב נישט איז גאנץ כלל ישראל פסול. so איינער איינער וואס משפחה ש דאס ער זאגט דא, וואס מיינט מגיש מנחה וצדקה, אמר רבי יצחק צדקה עשה הקדוש ברוך הוא עם ישראל, די אייבערשטער האט געטון א צדקה מיט כלל ישראל שמשפחה שנטמאה נטמאה, אז א משפחה וואס האט זיך אויסגעמישט אין דעם ממזרים, אדער אנדערע פסילים איז עס אויסגעמישט, finished, יעצט קען מען שוין נישט צוריק מישן, אויב אויב ס'איז אויב ס'איז דא ממזרות וואס האט זיך אויסגעמישט מיט מיט כלל ישראל איז עס טהור, און דאס איז א צדקה וואס איז א צדק וואס די אייבערשטער האט געטון מיט כלל ישראל אז אז מען uproot נישט גאנץ כלל ישראל, נאר ווען ממזרים בלייבן isolated אדער easily separated דעמאלטס גייט מען זיי מטהר זיין. מען גייט זיי ארויסנעמען, אבער ממזרים וואס האבן זיך אריינגערוקט, זיי גייט מען נישט ארויסנעמען, מען גייט זיי מטהר זיין. און פאר דעם העלפט די געלט. גופא אמר רב יהודה אמר שמואל כל ארצות עיסה לארץ ישראל וישראל עיסה בבל, מען האט נעכטן געלערנט אז אלע לענדער הייסן עיסה, דהיינו זיי הייסן טייג compared צו ישראל, ארץ ישראל הייסט אזוי ווי סולת נקיה, sorry, ארץ ישראל compared צו אלע לענדער הייסט ווי מעהל, ריינע מעהל, און די אנדערע לענדער הייסן טייג, דהיינו אויסגעמישט מיט מעהל, מיט וואסער, מיט זאלץ, מיט מיט כל מיני, מיט yeast, מיט אלע מיני זאכן. right? meaning אז ס'איז דא אין ארץ אין אלע לענדער איז דא אויסגעמישט פסילה מיט כשרה, מה שאין כן ארץ ישראל איז ריין. און ארץ ישראל אליין compared צו בבל, איז ארץ ישראל א עיסה און בבל איז ריינע flour. יא, אזוי האבן מיר נעכטן געלערנט. בימי רבי ביקשו לעשות בימי רבי בעצם אין די center פון אידישקייט איז געווען אין ארץ ישראל איז עטוואס איז על כל פנים די חשובע בני תורה די תנאים זענען אלע געווען אין ארץ ישראל איז האבן זיי געוואלט מאכן זיי האבן געוואלט אויסשטעלן די יחוס אויף א אופן וואס ס'זאל זיין נאך בעסער ווי בבל און ס'זאל זיין אז בבל זאל זיין עיסה לארץ ישראל. זענען זיי געקומען צו רבי זאל חתמ'ן אויף די קול קורא אז יעדער איינער זאל follow ען אלע רבנים און יעדער זאל ברענגען זיין יחוס בריוו און אלעס, רבי האט נישט מסכים געווען, רבי האט געזאגט מיש מיך ארויס, פארוואס? קוצים אתם משימין לי בין עיני, ער קען לייגן קוצים אין מיינע אויגן, פארוואס? ווייל רבי איז געווען א בבלי, רבי איז געווען א בבלי ווייל רבי'ס עלטער עלטער זיידע איז געווען הלל הזקן, הלל הזקן איז געקומען פון בבל, יא רבי'ס טאטע איז געווען רבי שמעון בן גמליאל, זיין טאטע איז געווען גמליאל, זיין טאטע איז געווען שמעון בן גמליאל הזקן, זיין טאטע איז געווען רבי גמליאל הזקן, זיין טאטע איז געווען הלל הזקן. איז פינף דורות איז רבי רבי געווען בעצם במקור איז רבי געווען א בבלי, האט רבי געהאט א soft spot פאר בבל, האט ער געזאגט אה, דו טשעפעסט מיך מיין יחוס דא, מיין גאנצע יחוס איז אז איך בין א בבלי. נישט מיין גאנצע יחוס, אבער די סיבה פארוואס מיין יחוס איז אזוי ריין, איז ווייל איך בין א בבלי, דו קומסט מיר דא זאגן אז מ'גייט מאכן ארץ ישראל זאל זיין בעסער ווי בבל. נישט מיט מיך, איך גיי נישט ארבעטן מיט ענק, ענק ווילן, רצונכם, יטפל עמכם רבי חנינא בן חמא. גייט צו רבי חנינא בן חמא, ער וועט ענק העלפן. פיין, נטמנו עמהם רבי חנינא בן חמא, זענען געגאנגען צו רבי חנינא בן חמא, אמר להם, האט ער זיי געזאגט אזוי, כך לימדוני רבי ישמעאל ברבי יוסי, כ'האב געהערט פון רבי ישמעאל ברבי יוסי שאמר משום אבות האט געזאגט פון רבי יוסי, אז כל ארצות איתא לארץ ישראל ישראל איתא לבבל. אין אנדערע ווערטער, לאמיך האב זיי געבענטשט. ארץ ישראל איתא לבבל, בבל האט ריינערע יחוס, בבל האט בעסערע יחוס, און אונז קען מען נישט טוישן דאס, אונז קען מען נישט טוישן די מציאות. בימי ר' פנחס, אויך ביקשו לעשות בבל איתא לארץ ישראל. אמר להם לעבדיו, איז די גאנצע עולם בית המדרש געווען מורא'דיג excited דארט אין ארץ ישראל אז מ'גייט מאכן כשר די יחוס, און אונזער יחוס גייט זיין בעסער ווי די יחוס אין ארץ ישראל. האט ער געזאגט פאר זיינע עבדים ממחוז, ער איז געזעצן אויף א wheelchair זעהט אויס, אדער אויף עפעס א עפעס א בעט, האט ער געזאגט אזוי, איך גיי זאגן צוויי הלכות, און איך ענדיג זאגן די הלכות, הייב אויף מיין בעט און לויף, stop נישט פאר גארנישט, ס'גייט זיין dangerous, לויף, פיין. אמר להם לעבדיו כשאני אומר שני דברים בבית המדרש תליני בעריסה ורוצי. הייב אויף מיין בעט און לויף. פיין. כי עייל. אמר להם, אין שחיטה לעוף מן התורה. מ'דארף נישט שעכטן א פייגל, chicken, דאס, נישטא קיין שחיטה מן התורה. basically האט געזאגט זייער א controversial statement וואס רוב מענטשן האבן נישט פארשטאנען. וואס basically מיינט אז אין די תורה לערנט מען נאר ארויס האט א בעסערע לימוד אין די תורה פאר שחיטה פון א בהמה. אבער שחיטה לעוף נעמט מען ארויס פון נעמט מען ארויס פון א לימוד. און די עולם איז געווען אזוי involved אין די ערשטע הלכה וואס ער האט געזאגט, האט ער געזאגט די צווייטע הלכה, אמר להם מה שכבר נאר עד יעזור כמעין הבא, ווילאנג זיי האבן מעיין געווען אין דעם אמר להם כל הרוצה יסור ויסור בבל, וכי וריסה ורוצי, מיר לויפן רצו אחריו ולא הגיעו. finished, דאן פרובירט אים נאכצולויפן, וואס מיינט דאס? בבל, וואס נישט, מ'קען עס טוישן, אפשר יא אפשר נישט, אונז זעמער בעסער, איז שוין נישט דא געווען. הא? אזוי האבן זיי געוואלט מאכן. ער איז געקומען אוועקשטעלן די הלכה אז ס'איז נישט אזוי. למעשה ישבו ובדקו, די חברה האבן זיך אוועקגעזעצט, און זיי גייען עס טון עד שהגיעו לסכנה ופירשו. זיי האבן אריינגעבאמבט אין אפאר גרויסע powerful משפחות וואס לויט זייערע calculations זענען געווען ממזרים, און ס'איז געווארן א סכנה, זיי האבן אפגעמאכט ס'איז בעסער אזוי, קיינער קוקט נישט, קיינער רעדט נישט, און געענדיגט. אמר רבי יוחנן היכלא, היכלא מיינט איך שווער, איך שווער אין די היכל פון די אייבערשטער, ביודעיני, איך קען מגלה זיין פונקטליך די situation, ווער זענען ממזרים ווער זענען נישט, מה אעשה? מה אעשה שגדולי גדול נטמע בו, די גדולי הדור זענען involved אין די משפחות, אונז האבן שוין פריער געשמועסט די משפחה שנטמעה נטמעה. יא, ס'וואלט דאך רבי יצחק דאמר משפחה שנטמעה נטמעה, פארוואס ווייל אויב נישט וואלט ער זיך געדארפט מגלה זיין א גדול הדור. ניין דאס זאגט ער. ניין דאס וואס ער זאגט. דאס וואס די גמרא יעצט זאגט אז ס'איז פארקערט, די גמרא קומט דאס זאגן לאפוקי. די גמרא זאגט אז סבר לה כרבי יצחק וואס זאגט אז בעצם משפחה שנטמעה איז נטמעה, משפחה וואס האט זיך אויסגעמישט איז אויסגעמישט, that's it, בעצם זענען כשר. נאר וואס? נאר איך ווייס דארף איך חושש זיין. אבער בעצם איך קען מגלה זיין, ווייל איך ווייס ווער די משפחות זענען, אבער איך גיי עס נישט מגלה זיין, אזוי ווי רבי יהודה בן יחזקאל האט נעכטן געזאגט. ער האט געהאט א קבלה פון שמואל. יא. אמר אביי, אף אנן נמי תנינא, משפחת בית הצריפה היתה בעבר הירדן, ס'איז געווען משפחת בית הצריפה, וריחקו, זיי זענען א כשר'ע משפחה געווען, וריחקו בן ציון בזרוע, ס'איז געווען איינער וואס האט געהייסן בן ציון, דער בן ציון האט מרחק געווען די משפחה, בעצם ער האט אויסגערופן אז די משפחה זענען פסולים, ווייל זיי זענען זיך נישט אויסגעקומען מיט אים, און ממילא היות ער איז געווען א powerful מענטש האט קיינער גארנישט געקענט טון, אבער למעשה זענען א כשר'ע משפחה. ועוד אחת, ועוד עוד אחרת היתה דארט אין עבר הירדן, וואס זענען געווען פסולים וקירבו בן ציון בזרוע. כגון אלו, די משפחות וואס יעדער איינער ווייסט, בית הצריפה מיט די אנדערע משפחה, יעדער ווייסט אז דאס איז א כשר'ע משפחה וואס יעדער רופט ממזרים ווייל א בולי האט זיי אריין האט זיי גע'פסל'ט, און די משפחה איז א פסול'ע משפחה וואס דער בולי האט זיי מקרב געווען און קיינער גארנישט קען טון, כגון אלו, די משפחות וואס יעדער ווייסט ווער זיי זענען, אליהו בא לטמא ולטהר לרחק ולקרב, כגון אלו דידעין, אזוי ווי דער וואס מען ווייסט גייט אליהו זאגן okay די משפחה איז טהור די משפחה איז טמא, אבער א משפחה שנטמעה נטמעה, א משפחה וואס איז זיך אריינגעמישט אין גאנץ כלל ישראל. און יעצט דארפסטו יעצט גיין טרעפן פונקטליך דאס, דאס איז שוין נישט נוגע בכלל, דאס קענסטו נישט צוריק דרייען די זייגער אויף דעם, ממילא משפחה שנטמאה נטמאה, מען טראכט נישט, און מען קען חתונה מיט זיי. תנא, עוד אחרת, ס'איז נאך א משפחה. היתה, ולא רצו חכמים לגלותה, די חכמים האבן נישט געוואלט אויסרופן ווער זיי זענען, זיי האבן זיך אויסגעמישט. און אבל חכמים מוסרין אותה לבניהם ולתלמידיהם פעם אחת בשבוע. יעדע זיבן יאר רופט אריין דער רבי זיינע תלמידים זאגט ער הער מיך אויס, פאר כלל ישראל דארף מען נישט רעדן, אבער ענק, ענק זאלן וויסן, מיט די משפחה האבן נישט חתונה, זענען ממזרים, שטיי ווייט פון זיי. אבער פאר די עולם דארפסטו נישט זאגן, זענען שוין אויסגעמישט גענוג אז דארפסט נישט זאגן. איז אדער איינמאל אין זיבן יאר אדער צוויי מאל אין זיבן יאר. אמר רב נחמן בר יצחק מסתברא כמאן דאמר פעם אחת בשבוע, ס'איז מסתבר איינמאל אין זיבן יאר, כדתניא הריני נזיר אם לא אגלה משפחות, איינער זאגט איך וועל זיין א נזיר על מנת אז איך בין נישט מגלה די משפחה, meaning אויב איך וועל נישט מגלה זיין משפחות וועלכע איז טהור וועלכע איז טמא וועל איך זיין א נזיר, איז אפילו נארמאל זאגט מען א מענטש זאל נישט זיין קיין נזיר ער זאל טון די זאך וואס ער האט זיך אונטערגענומען צו טון, דא זאגט מען ווער א נזיר און זאג נישט. יהיה נזיר ולא יגלה משפחות, נישט קיין גרויסע מצוה, זוך דיך אנדערע מצוות ווי מטמא צו זיין האלב פון כלל ישראל. איז ממילא מסתבר אז דער רבי האט נאר געזאגט איינמאל אין זיבן יאר, ווייל צופיל דארף מען נישט רעדן דערפון. ער קען עס זאגן, ווייל סוף כל סוף זענען פסול. מצד שני, ס'איז דא א היתר דא אז משפחה שנטמאה נטמאה. ממילא, איינמאל אין זיבן יאר דארף ער זאגן פאר זיינע special תלמידים וואס האלטן זענען דערביי, וועט ער זאגן ער זאל נישט חתונה מיט זיי. אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, אז מ'רעדט שוין פון זאכן וואס מ'איז יא מגלה און נישט מגלה, שם בן ארבע אותיות, די שם, די שם, שם השם, שם המפורש, איז אונז ווייסט מען נישט ווי אזוי מען pronounce ט די שם המפורש. די נקודות אין די חומש זענען סתם ליצנות, מענטשן כאפן עס נישט. meaning אזוי, יעצט עס ליינען די חומש שטייט אזוי, איז דא א שווא אונטער די יוד, א חולם העכער די היי, און א קמץ אונטער די וו. יא? דאס איז baloney. פארוואס איז דאס baloney? ווייל אין די אלטע מסורה, די אלטע חומשים, איך רעד אלט מיין איך טויזנט יאר אלט, יענע די אלטע מסורה, וואס איז געווען א קרין הכתיב, פלעגט מען שרייבן ביי די, מען פלעגט שרייבן אזוי, ביי די כתיב, אזוי ווי אזוי ווי אין תהלים, יא, וואס עס שטייט אדני השם, און מען ליינט השם אלוקים, יא, איז דוד המלך האט געזאגט, נישט געזאגט אזוי, יא? דוד המלך האט געזאגט שם אדנות, און נאכדעם ער האט pronounce ט שם מפורש, און pronounce שם מפורש. יעצט, וואס שטייט אין תהלים? שטייט די שם הוויה, און די נקודות שטייט די נקודות שם אלוקים, יא? דאס, אזוי פלעגט זיין יעדע קרי און כתיב. יעדע קרי און כתיב איז געשטאנען די כתיב אינעווייניג, ווייל אזוי דארף שטיין, אבער די קרי ווי אזוי מען ליינט עס, שטייט די נקודות, אזוי ווי ס'שטייט, okay? יעצט, די נקודות אין די שם אדנות איז א חטף פתח, דאס איז א שווא, חטף פתח אונטער די א', דאס איז אונטער די י', און נאכדעם אויף די ד' איז דא א חולם, דאס איז די חולם אויף די ה', נאכדעם איז דא א קמץ אונטער די נ', וואס איז די קמץ אונטער די ו'. און מענטשן רעדן זיך איין אז דאס איז די נקודות אין די שם, ס'איז שטותים, ס'איז גארנישט. די נקודות ווי עס pronounce ט די שם הוויה ווייסט מען נישט זייט די תקופה, קיינער האט נישט קיין אהנונג ווי עס pronounce ט עס, און נישט נאר דעם, די ו', סתם אזוי, די ו' איז פשוט אז די ו' איז נישט קיין ו, ס'איז א ו, ס'איז א זאך וואס מ'דארף אפילו נישט אויסרעדן, לרוב פשטותו אז אין לשון קודש איז די ו sound באלאנגט פאר ווייס, און ו' איז א חיבור, ו' איז א ו, און דאס אלע אידישע cultures זאגן אזוי, אלע תימנ'ע, רוב ספרדים, און איז דא ראיות אז רשי האט אזוי געזאגט, ווייל יעדע מאל אין לז ה רשי ווען רשי ברענגט א ווארט אין old French וואס איז האט א W שרייבט ער א ו', יעדע מאל וואס שרייבט א V שרייבט ער א ווייס, so עס איז pretty much straight forward אז רשי האט אויך אזוי pronounce ט, רשי האט נישט געהאט קיין שטערן נישט שפאקטיוו וואס זאל אים זאגן ווי אזוי מען דארף שרייבן אידישע ווערטער, right? איז רשי האט רשי האט געשריבן נאטירליך וואס וואס ער האט גערעדט, און אזוי זאגן אלע אידן וואס האבן מסורת על כל פנים. און אזוי זאגט מען אראביש, און אזוי זאגט מען אראמיש, און אזוי זאגט מען אלע cultures לעבן ארץ ישראל, אזוי זאגן די שומרונים היינט, גיי רעדן מיט זיי, איז דאס על כל פנים, איז היינט אונז זענען בכלל pronounce ן גארנישט ריכטיג anyway, אבער די חולים pronounce ן זיך נישט גוט, בקיצור מ'קען נישט א לענגערע שמועס נישט יעצט, ניין ס'איז פשוט אז די חולם איז נישט קיין אוי, ס'איז אדער ס'איז אין די אין יענע spectrum. פון אאו און או וואס די ספרדים און די אשכנזים זאגן, יא? די אשכנזים זאגן נישט אוי, אונז זעמיר די איינציגסטע וואס זאגן אוי. גאליציאנע אידן, ניין גאליציאנע אידן בכלל אונזער עברית איז דאך ממש א disaster, אבער בסדר איז what it is. די גמרא זאגט אז אז א כהן וואס זאגט אלפין עין עין אלפין אזוי ווי אונז זאגן, יא אלף און עין איז די זעלבע sound, איז דאס יעדע ספרדישע באבע, יעדער איד ווייסט אז אלף און עין זענען אנדערע sounds, אבער די גמרא זאגט אז שוין דעמאלטס איז געווען מענטשן וואס האבן pronounced אלף און עין אנדערש, ער טאר נישט דוכענען, אבער אין א פלאץ ווי יעדער זאגט אזוי קען ער דוכענען. ס'איז למעשה וועגן דעם דאס איז די היתר פארוואס אונז מעג מיר אזוי דאווענען ווייל אזוי זאגט שוין אזוי עס זאל זיין אזוי. אבער מען דארף וויסן אז אונזער עברית איז screwed up אין יעדע level, און סיי מצד די נקודות סיי מצד די pronunciation פון די אותיות. על כל פנים, איז דער שם הוויה, דאס איז די שם ווי אזוי מען ליינט עס יעצט, אין צייטן פון בית בית המקדש הראשון, איז סיי אין די בית המקדש, נישט אין בית המקדש, אפילו בית המקדש השני, איז מען האט pronounce אין די בית המקדש די שם ככתיבתו, יעצט די כהן וואס דארף דוכענען דארף זאגן יברכך השם וישמרך, ער קען נישט זאגן יברכך אדני וישמרך ווייל נישט דאס שטייט אין די תורה, נישט דאס איז די מצוה, זיין מצוה איז צו בענטשן וואס אמר להם יברכך השם וישמרך, ס'איז נישט קיין יעצט דו ליינסט עס מאכסט א קרי מיט א כתיב, דאס איז נישט דיין מצוה, דו דארפסט עס ליינען אזוי ווי ס'שטייט, און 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 ממילא איז איז אונז אוודאי קען זיין אינדרויסן פון די בית המקדש פלעצער ווי אונז זעמער ווייט אוועק איז pronounce ן אונז נישט די שם הוויה, ס'פאסט נישט צו רופן די אייבערשטן ביים נאמען בעצם, און רופט מען א general נאמען פון אדנות אז ס'מיינט אז די אייבערשטער איז די boss. על כל פנים, דאס איז דער סוד ווי אזוי מען pronounce ט די שם, איז א נארמאלע מענטש אין די גאס אין בית שני האט דאס נישט געוואוסט, כ'גלייב אין בית ראשון האט יעדער געוואוסט, אבער אין בית שני האט א נארמאלע מענטש אין די גאס נישט געוואוסט ווי אזוי מען pronounce ט די שם השם. איז וואס? איז די חכמים, איז תלמידי חכמים פלעגן, זיי האבן יא געוואוסט, אבער שם בן ארבע אותיות איז אוי חכמים מוסרין אותו לתלמידם פעם אחת בשבוע איינמאל יעדע זיבן יאר, און זיי האבן געוואוסט. און זיי האבן געקענט כוונה האבן, און איך בין נישט זיכער ווען זיי האבן עס געקענט pronounce ן, אבער זיי האבן זיי האבן געקענט האבן די ריכטיגע כוונות און על כל פנים פארשטיין וואס די נאמען מיינט. די פראבלעם און נאך פראבלעם איז היינט, זיי האבן נישט קיין אהנונג וואס די שם מיינט אפילו. אויב דו ווייסט נישט וואס די נקודות זענען, ווייסט נישט וואס ער מיינט. קען זאגן הוי הוי ווי ווייל אזוי זעהט עס אויס מצד די ווערטער. ס'זעהט אויס ווי ס'האט צו טון מיט התהוות. ס'איז מסתבר עס האט מיט התהוות. מ'לערנט חומש אין פרשת שמות בעיון פרק ג' איז לכאורה זייער קלאר עס האט מיט די שורש פון התהוות. אבער דארט איז די תורה מגלה לכאורה די כוונה פון די שם. אבער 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 עכט עכט קענסטו נישט וויסן אויב ס'איז נישטא קיין נקודות. פיין. ושם בן ארבע אותיות חכמים מוסרין לתלמידיהם פעם אחת בשבוע ואומרין לו פעמיים בשבוע צוויי מאל אין זיבן יאר. אמר רב נחמן בר יצחק מסתבר כמדא פעם אחת בשבוע איינמאל אין זיבן יאר דכתיב זה שמי לעולם לעולם כתיב ס'שטייט אן א ו' ס'מיינט אז די אייבערשטער וויל אז ס'איז דא טאקע די די פסוק שטייט דארט אין שמות פרק ג' איז ווי די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו די סוד פון די שם הוויה איז דארט זאגט ער אים לעולם מ'דארף נישט רעדן דערפון. זאל זיך עס מעלים זיין. רבא סבר למידרש בפרקא רבא האט געוואלט געבן א דרשה אין בית מדרש מסביר זיין די שם השם, אמר ליה ההוא סבא, האט אים דער ההוא סבא געזאגט, יא אונז ווייסט מען די ההוא סבא בדרך כלל מיט אליהו, לעולם כתיב, ס'איז נישט געמאכט צו רעדן, זאל עס מעלים זיין. רבינא רמי, רבינא האט געפרעגט א סתירה, רב אבינא האט געפרעגט א סתירה, כתיב זה שמי וכתיב זה זכרי, אמר הקדוש ברוך הוא לא כשאני נכתב אני נקרא, מען רופט מיך נישט די וועג וואס איך וואס מען שרייבט, נכתב אני ביוד ה' ונקרא באלף ד'. פיין אז לכתחילה זאל מען רופן די אייבערשטער ביי די נישט נישט ככתיבתו, יעצט פארשטייט זיך נישט אייביג, נישט אלע מענטשן, כ'גלייב עס איז פשוט אז נביאים האבן יא גערופן די אייבערשטער בשם השם, כ'האב עס נעכטן געזאגט אויף די שיעור, כ'מיין ס'איז פשוט, א נביא זאגט כה יאמר השם, איז האט נישט געזאגט כה יאמר אדנות, נישט געהאט קיין שום משמעות די צייטן פון נבואה נאכצוזאגן אזוי האט אדנות געזאגט ווייל יעדער עובד עבודה זרה האט זיך זיין אדנות, ס'מיינט גארנישט כה יאמר השם ווען ס'איז דא נאך געטער וואס להבדיל אלף אלפי הבדלות, אבער ווען יעדער האט א נאמען דארפסטו רופן די אייבערשטן ביים נאמען, ס'איז א לענגערע שמועס אבער איך מיין דא דא א ריזיגע חילוק, די אייבערשטער האט א נאמען, און ווען דו זאגסט האסט גערעדט מיט די אייבערשטער דארפסטו נאכזאגן אז דו האסט גערעדט מיט די אייבערשטער. יעצט היינט איז יעדער איינער דינט איין גאט, איז שוין נישטא קיין, קיצור ס'איז א לענגערע שמועס. אבער על כל פנים איז בדרך כלל אבער איז די שם השם נישט געמאכט צו רעדן, ס'איז נישט געמאכט זיך צו ווארפן, אז יעדע מאל איינער איינער רעדט דו דארפסט מאכן א ברכה דארפסט מזכיר זיין שם השם, ס'איז גוט זאלסט מקבל זיין אדנות אויף זיך יעדער ווייסט מיט וועם דו רעדסט, ס'איז בסדר ס'איז גוט אזוי. פיין. תנו רבנן בראשונה שם בן שתים עשרה אותיות היו מוסרין לכל אדם, ס'איז געווען א שם פון 12 אותיות, און די חכמים און יעדער האט עס געוואוסט. משרבו הפריצים. עס איז געווען מענטשן וואס זענען נישט געווען ראוי דערפאר, היו מוסרין אותו לצנועים שבכהונה, והצנועים שבכהונה מבליעים אותו ונבזו חייהם הכהנים. ווען מען האט גע'דוכנ'ט איז די חשוב'ע כהנים, זיי האבן עס מקבל געווען פון זייערע רעביס, זיי האבן געזאגט די שם ווען די אנדערע כהנים האבן געזאגט די שם אין ארבע אותיות. תניא רבי טרפון פעם אחת עליתי אחר אחי עמי לדוכן, רבי טרפון איז געווען א כהן, זעט זיך אויס זיין מאמע איז אויך געווען א כהן, און ער איז געגאנגען מיט זיין פעטערס דוכענען מיט די כהנים, האט ער געהערט ותשני אזני אצל כהן גדול, ושמעתי שהבליע שם בנאום זה אחר הכהנים. איך האב געהערט ווי ער זאגט די שם צוזאמען מיט די רבי טרפון וואלט געדארפט זיין זייער זייער א קליינע אינגל, רבי טרפון וואלט געדארפט זיין זייער אינג, אבער על כל פנים, און ער וואלט געדארפט לעבן okay, reasonably אלט, נישט געפערליך, אבער okay יא. ווען ער איז געווען א קליינע אינגל, ממש סוף סוף תקופת בית שני, איז האט ער נאך אריינגעכאפט צו הערן די שם בן שתים עשרה אותיות. אמר רב יהודה אמר רב, שם בן ארבעים ושתיים אותיות איז געווען א אנדערע שם, פון 42 אותיות, אין מוסרין אותו אלא למי שצנוע ועניו, נאר איינער וואס איז א צנוע, א איידעלע, א ריינע מענטש, ועניו, און א עניו, ועומד בחצי ימיו, און ער האלט שוין, 35 יאר אלט, ואינו כועס און ער רעגט זיך נישט, ואינו משתכר און ער ווערט נישט שיכור, ואינו מעמיד על מדותיו און נישט מקפיד אויף מענטשן וואס טשעפענען אים, וכל היודעו והזהיר בו, און איינער וואס קען די שם, און איינער וואס איז זהיר עס, ושמרו בטהרה, און ער ווייסט וואס מען טוט מיט דעם, און ער ווייסט וויאזוי מען היט עס אפ, און ער ווייסט וויאזוי וואס מען וואס מען דארף מכוון זיין, אזא מענטש איז אהוב למעלה ונחמד למטה, ואימתו מוטלת על הבריות, ונוחל שני עולמות הן עולם הזה והעולם הבא, ער איז גוט פון מען האט אים ליב פון אויבן און פון אונטן, און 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 ער האט א חלק לעולם הבא, און דאס איז נישט נאר ווייל ער קען די שם, ס'איז ווייל ער איז משמר בטהרה און אויך ווייל ער איז א עניו, און ווייל ער איז א און און נישט מקפיד על מידותיו, און אלע די זאכן צוזאמען, איז דאס create א מורא'דיגע מין מענטש וואס איז אוהב למעלה און אוכל שני עולמות. אמר שמואל משום סבא דבבל, שמואל זאגט נאך פון די עלטערע אידן פון בבל, נא, משום סבא, ער זאגט נאך אזוי, בבל, ער זאגט נאך פון די עלטערע, אלטע מסורה, אז בבל בחזקת כשרה עומדת, עד שיוודע לך במה נפסלה. ווילסט חתונה מיט א פרוי פון בבל? any פרוי האט א חזקת כשרות, דארפסט נישט טראכטן צוויי מאל. יעצט שאר ארצות, anywhere אין די חוץ פון בבל, איז פסולה, איז בחזקת פסול עומדת עד שיוודע לך במה נכשרה. פאר דו האסט חתונה דארפסטו טון research צו מ'רעדט דא פון א כשר'ע איד. ווייל די אידן אינדרויסן פון בבל לאו דווקא. ארץ ישראל איז אינדערמיט. מוחזק דפסול פסול, אויב ס'איז דא א חזקה אז ס'איז פסול איז פסול, מוחזק דכשר כשר. ס'איז דא חזקה אז כשר איז כשר, גמרא גופא קשיא. אבער מוחזק דפסול פסול איז סתמא כשר. זאגסט דאך אז נאר עפעס וואס איז מוחזק אז ס'איז פסול איז פסול, וואס איז א סתם א מענטש אין די גאס וואס איז נישט מוחזק דפסול איז כשר. נאכדעם זאגסטו מיך, מוחזק דכשר כשר, און סתמא סתם א מענטש איז פסול. ווייס איך דאך ווייטער נישט ווען איך האב חתונה מיט א פרוי אין ארץ ישראל און איך האב נישט אויף איר קיין שום חזקה. קען איך חתונה מיט איר אדער נישט? אמר רב הונא בריה דרב משמיה דרב לא קשיא. כאן להשיאו אשה כאן להוציאו אשה. דו גייסט חתונה האבן דארפסטו טון research פאר דעם. און נאר מוחזק לפסול פסול, נאר מוחזק לכשר כשר I'm sorry, און יעדער איינער אנדערש דארפסטו טון research. אבער כאן להוציאה אשה מידו, האסט שוין חתונה געהאט, דארפסט דיך נישט גט'ן, און נאר א מוחזק לפסול איז טאקע א פסול, און יעדער איינער אנדערש האט דאך חזקת כשרות גענוג אז זאל זיי נישט דארפן גט'ן. איינער וואס איז א מוחזק פסול איז פסול. סתם חתונה מיט א פרוי אויף די גאס. אין בבל דארפסט נישט פרעגן קיין צוויי קשיות, קענסט חתונה מיט א פרוי. ארץ ישראל בעצם, לויט די מסקנא, ארץ ישראל איז נישט אינגאנצן, איז אזוי, בעצם איז ריינער ווי די גאנצע וועלט. אבער ס'איז נישט אזוי ריין ווי בבל. so וועגן דעם קענסטו נישט סתם חתונה מיט א פרוי, דארפסטו איר research פאר דעם. אבער אויב האסטו יא חתונה געהאט מיט א פרוי איז משמע אין די גאנצע וועלט דארפסטו איר גט'ן און דארפסט טון research ווייל זי איז פסול עד שיוודע לך פארוואס זי איז כשר. משא"כ אין בבל קענסט אין ארץ ישראל קענסט בלייבן חתונה געהאט. יא. נאכאמאל, אוודאי בסתמא, ווייל כשר איז כשר און פסול איז פסול. אונז וויל מיר וויסן וואס די default איז. אין בבל די default איז כשר, אין די וועלט די default איז פסול, אין ארץ ישראל איז נישטא קיין default. ממילא דארפסטו טון research אויף יעדע, ס'איז א case by case basis. יעצט, ס'איז דא מענטשן וואס זענען יעדער ווייסט זענען פסול, ס'איז דא מענטשן וואס יעדער ווייסט זענען כשר. אבער דא איז אזוי, אויב דו האסט חתונה געהאט מיט א פרוי וואס האט נישט קיין חזקת פסול אין ארץ ישראל, דארפסטו איר נישט געבן. דאס איז די נקודה. אמר רבי יוסף כל ששיחתו בבבל, נישט בבבל, כבבל, איינער וואס רעדט מיט א, יעצט יעדער רעדט דא אראמיש, יא? איז איינער וואס רעדט מיט א dialect פון, ער רעדט אראמיש מיט א dialect פון בבל. איז אזא מענטש מסוגל לאשה קען חתונה האבן. וואוינט אין די רמ"א וואס קענען פעלטשן די dialect אז מ'וויל חתונה האבן, און מ'רעדט אז זיי קענען חתונה האבן, מ'קען, דו קענסט, יא, אויב דו טרעפסט א מיידל אין ארץ ישראל וואס רעדט אראמיש מיט א בבלישע dialect, קענסטו חתונה האבן מיט איר. אבער יעצט אז ס'איז עיקר רמ"א, איז חשינן דאס נישט גענוג. דאס איז אלעס ווייל עזרא האט געזאגט יא, ווייל עזרא האט אויסגע clean ט די זאך, איז יעצט וועסטו שוין זען, קוק, ממש קוק יעצט, זעירי, זעירי איז געווען רב זירא, איז ער, ניין, זעירי איז נישט רב זירא, זעירי האט געוואלט, אין ירושלמי איז זעירי איז רב זירא, אבער איך מיין אין בבלי זענען צוויי אנדערע מענטשן, זעירי. נאכאמאל, ס'וואלט געשטימט אויב ס'וואלט געווען רב זירא. איך ווייס נישט צו זירא איז רב זירא. נאר רב זירא אויך איז געווען אזוי, ס'איז נישט רב זירא. איך מיין אז נישט. אבער רב זעירי איז ארויף, ער איז געווען פון בבל און איז ארויפגעקומען קיין ארץ ישראל. וועגן דעם האב איך געמיינט ס'איז רב זירא, ווייל רב זירא האט אויך געטון די זעלבע זאך. רב זירא איז אויך געווען פון בבל און איז ארויפגעקומען קיין ארץ ישראל. קען זיין ס'איז יא, מ'גייט נאך אויסגעפינען, כ'וועל זאגן שפעטער. איך מיין, איך בין נישט זיכער. איז זעירי איז אויך א תלמיד פון רבי יוחנן, וועגן דעם די מעשה שטימט. כמובן, איז ארויפגעקומען פון בבל. ער קומען פון בבל און איז ארויף קיין ארץ ישראל. יא? איז אבער משתמע מנין דרבי יוחנן פלעגט זיך ער פלעגט זיך ארויס דרייען פון רבי יוחנן נישט געוואלט זיך דרייען צופיל דארט פארוואס דארף אמר ליה נסיב ברתא רבי יוחנן האט אים געוואלט נעמען פאר איידעם און ער האט נישט געוואלט פארוואס האט ער נישט געוואלט ווייל רבי יוחנן איז ארץ ישראל'דיגער און ער איז א בבלי ממילא זיין יחוס איז בעסער איז ער האט נישט געוואלט חתונה מיט די רבי'ס טאכטער, איז יעדע מאל ער פלעגט זיך אויסדרייען, יום אחד אויף קאזלא בארכה, זענען געקומען געגאנגען אויפן וועג, מטו לערקע מיט די מים, זענען זיי געקומען צו אזא river, ארכבי איז נישט געוואלט רבי יוחנן זאל אריינטרעטן אין די וואסער, האט ער גענומען, קענסט וואס מיינט א גרויסע puddle, איז ער גענומען רבי יוחנן, ארכביה דרבי יוחנן אכתפיה, האט ער גענומען רבי יוחנן אויף זיינע אקסלען, נו, וקא מעבר ליה, מען גייט אזוי אריבער, רבי יוחנן זאגט נו, מאכסט דיך משוגע. ביסט מיר גרייט צו שלעפן אויף דיינע פלייצעס ווייל תורה איז די נעמען פון מיך. אורייתן אורייתן כשרה. מיין תורה איז כשר, בנתן לא כשרה. מיין תורה מיין טעכטער זענען נישט כשר, רבי יוחנן געוואוסט וואס ער האט אים מורד. האט געזאגט מיין תורה איז מורא'דיג כשר, עס גיין עס מיך נעמען אין די וואסער עס דיך נאס מאכן און דאס. אבער מיין טעכטער זענען נישט כשר. זאגט רבי יוחנן ווייטער, רבי יוחנן רעדט, יא ער איז געבליבן שטיל, וואס איז מיין ער גייט גארנישט זאגן, מאי דעתך, וואס האלטסטו, אילימא מדתנן אסרו יוחסין עלו מבבל, כהנא לוויה, זעסט דאך אז ס'איז מורא'דיג כשר, אטו כהנא לוויה וישראלי כולהו סליקו, יא אלע כשר'ע אידן זענען ארויס פון בבל, ניין, זאגסט דאך אז דו ביסט פון די כשר'ע כהנים לוויים וישראלים וואס זענען געבליבן אין בבל, ני, ס'איז געבליבן כשר'ע אידן אין בבל, זענען געבליבן פסול'ע אידן אויך אין בבל. כי היכי דאישתייר מינה ממענה אישתייר נמי ממענה. ס'איז געבליבן, און זעסט דאך אז כהנים לוויים וישראלים זענען געבליבן אין בבל, כהנים לוויים וישראלים זענען געבליבן אין בבל, איז געבליבן פסולים אויך. don't worry, דיין יחוס איז טאקע גוט, אבער דו קענסט חתונה האבן מיין טאכטער. די גמרא איז שטאמיט זיי, אז רבי יוחנן האט פארגעסן, הא דאמר רבי אלעזר, יעצט נישט פארגעסן וואס רבי אלעזר האט געזאגט, ווייל רבי אלעזר איז א תלמיד פון רבי יוחנן. נאר זעט זיך אויס אז רבי אלעזר האט עס נישט אליין ערפינדן, איז נאר הא דאמר רבי יוחנן, הא דאמר רבי אלעזר. דאס רבי אלעזר זאגט אז לא עלה עזרא מבבל עד שעשאו כסלת נגיעה ועלה, דאס האט ער נישט פארגעסן, meaning דאס איז געווען א ידיעה וואס רבי אלעזר האט נישט אליין אויפגעמאכט, קען זיין ער האט עס געהערט אפילו פון זיין רבי אליין, איז at that moment האט ער פארגעסן די קאנצעפט אז בעצם אז ניין, די פסולים האט ער אלע גענומען מיט זיך, לא אישתייר מיניה, נישט איבערגעלאזט גארנישט, ווייל כשר'ע, אדרבה וועגן דעם האט ער גענומען די פסולים כדי די כשר'ע זאלן בלייבן כשר, און וועגן דעם איז אין הכי נמי, מסתמא רבי יוחנן'ס טעכטער זענען כשר, אבער סוף כל סוף זיין יחוס איז א ריינער יחוס און ער האט נישט געוואלט אויסמישן, און ער האט געוואלט בלייבן מיט זיין בבלישע יחוס. עולא איקלע לפומבדיתא, יעצט ווייטער, יא, וואס? ער האט חתונה געהאט צום סוף? שטייט נישט דא, כ'ווייס נישט. ס'זעט דא זעט אויס אז ער איז שטיל געבליבן און finish, געלאזט זיין רבי אויסרעדן און איך ווייס נישט, דא שטייט נישט. עולא איקלע לפומבדיתא. עולא ווייטער, עולא איז ארץ ישראל'דיגע, אויך א תלמיד פון רבי יוחנן. נאר רבי זירא, אדער זעירי, רבי זירא זעכער, זענען געגאנגען פון בבל קיין ארץ ישראל. דא עולא איז געקומען פארקערט, ער איז געקומען פון, עולא פלעגט מאכן נסיעות, פלעגט אסאך קומען פון ארץ ישראל קיין בבל. איז עולא געקומען קיין פומבדיתא, לבי רבי יהודה. נו, זיי האבן דאך, אונז קען מען דאך שוין רבי יהודה, אונז האבן נעכטן גערעדט פון חז ל רבי יצחק בריה דרבי יהודה דגדול ולא נסיב, ער האט געזען די זון רבי יצחק איז א אלטע בחור, אמר ליה מאי טעמא לא מנסיב ליה, טענות אויף די טאטע, וואס מאכסטו נישט חתונה דיין זון? מאי דאס מאי רצת, מאי לבריה, אמר ליה מי ידעינא מהיכא אינסיב, איך ווייס נישט, איך וויל חתונה מאכן מיט א כשר'ע משפחה מיט א כשר'ע זאך, זענען געווען זייער זייער אנגעצויגן וועגן דעם דעמאלטס. איז היינט, אונזער attitude איז בעצם די זעלבע attitude ווי טומאה וטהרה. אונז זעמיר אזוי טמא anyway, אונז האבן נישט קיין מושג וואס טוט זיך, ממילא איז אונז attempt ן אפילו נישט. דעמאלטס, דעמאלטס האבן זיי, און אויך אונז האמיר א היתר, יא, משפחה שנטמאה נטמאה. דארט איז נאך געהאט, זיי האבן נאך געהאט א חשבון, איז נאך געווען ריין, און ממילא איז געווען א עכטע עכטע סיבה צו האלטן די יחוס ריין, ס'איז נישט קיין joke, אין הקדוש ברוך הוא משרה שכינתו אלא משפחות מיוחסות בישראל, און קיינער וויל נישט האבן קיין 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 אייניקלעך ממזרים אדער נתינים אדער אדער כ'ווייס, זיי האלטן ריין. אמר ליה, אה, ער זאגט אים, אמר ליה, אטו אנן מי ידעינן מהיכא קאתינן? דו ביסט אזוי מורא'דיג, דו ווייסט נישט ווי גייסט חתונה מאכן דיין זון, נו, אונז ווייס מיר יא ווי אונז זעמיר פון, שטייט דאך אין די פסוק, נשים בציון אין איכה, נשים בציון ענו בתולות בית יהודה, אז די אז די בבלים וואס האבן חרוב געמאכט ארץ ישראל, האבן זיי מאנס געווען אלע אידישע פרויען דארט, נו, דו ווייסט דו ביסט עפעס א מורא'דיגע מיוחס, ביסט איינער פון נבוכדנצר אליין, וכי תימא נו, אויב תקום ווען דו ווייסט רוב דעת כשר, סוף כל סוף, ביסט כשר, אין הכי נמי ביסט א אייניקל בן אחר בן פון נבוכדנצר, אבער סוף כל סוף אז דו ביסט כשר ווייל ווייל אויב תקום ווען דו ווייסט רוב דעת כשר, ודילמא מהנך דכתיב איז נו, איז פיין, איז אפשר ביסטו מהנך דכתיב בהי השוכבים על מיטה שן וסריחים על עשותם. מען רעדט דא פון ביליגע מענטשן וואס לעבן א נידריגע life style, איז דאס איז מענטשן אין די צייטן פון בית ראשון, איז עס וואס שלאפן אויף ivory בעטן, און זענען אויסגעשפרייט אויף זיי, סריחים אזוי זענען אויסגעשפרייט אויף זייערע בעטן, סריח מיינט אויסגעשפרייט, איז ואמר רבי יוסי בר חנינא אלו בני אדם, איז סריח דרשנ'ט ער אויף אראמיש פארשטינקן, יעצט אויף לשון קודש מיינט נישט דאס סריח, אבער. שמועס נישט ווערט. כפנים איז אמר רבי יוסי בר חנינא אלו בני אדם שנאמר למצרים ערימים אז דאס זענען מענטשן ביליגע מענטשן וואס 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 urinate ן אזוי אין זייער אין זייערע אין זייערע rooms אזוי אן קיין כלים נארמאל פלעגט זיין אויף א פלעגט מען שלאפן נארמאל איז אפילו אפילו איז איז פלעגן זיי זיך אויסטון אונטער זייערע blanket האבן נישט ארום געגאנגען אזוי אינדערהיים און זיכער נישט אזוי אזוי משתין געווען און דאס איז א גרויסע זלזול, ס'איז א היפך הצניעות אזוי צו act ן, און איז אזוי האט רבי יוסי בר חנינא געטייטשט די פסוק. מגדף רבי אבהו, רבי אבהו האט נישט ליב געהאט די פסוק, געהאלטן ער איז געגאנגען צו ווייט מיט דעם, ער האט געזאגט אי הכי היינו דכתיב לכן עתה יגלו בראש גולים, און וועגן דעם זענען זיי געגאנגען אין גלות, ווייל זיי האבן משתין געווען בפני מיטותיהם ערימות, משום דמשתינין בפני מיטותיהם ערימים יגלו בראש גולים, וועגן דעם גייט מען אין גלות? ניין. אלא אמר רבי אבהו, אלו בני אדם שאוכלים ושותים זה עם זה, ס'איז מענטשן וואס לעבן א א א א א נידריגע lifestyle, זענען אויך נפשותים זה עם זה, מדביקים מיטותיהם זה עם זה, מחליפים נשותיהם זה עם זה, און מסריחים עריסותיהם בשחזרה שאינה שלהם, און און ממילא די מענטשן וואס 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 זענען מיט זייער friends ווייבער, און זייער יחוס איז בכלל אינגאנצן אויסגעמישט, זענען אלע בנים ממזרים, איז אזא איז אויף דעם דרשנ'ט ער דער פסוק אז אזוי האבן די אידן אין בית ראשון געטון. איז ממילא וואס איז די punch line פון עולא? וויל עולא זאגן אז דו ביסט אזוי busy מיט דיין זון'ס יחוס מיט א שידוך פאר דיין זון, דו ווייסט אליין גארנישט און ממילא קענסט דיך בארואיגן. אמר ליה היכי נעביד, דו האסט נאר געמאכט מיין פראבלעם גרעסער יעצט. איז וואס זאל איך יעצט טון? ביסט גערעכט, עס איז דא מער פסולים, האסט מיך נישט convinced. איך האלט איך בין כשר, איך האלט איך בין בבל, איך בין כשר, איך בין גוט. נו, וואס דארף איך יעצט טון? אמר ליה זיל בתר שתיקותא. כי הא, כי האי דבדקי בני מערבא, כי בני, כי מינסי בני תרי הדדי, ווען צוויי מענטשן אין ארץ ישראל fight ן איינער מיטן צווייטן, חזי הי מינייהו דקדים ושתיק, אמרי האי מיוחס טפי. דער וואס איז שטיל קודם, צוויי מענטשן האבן א fight, דער וואס איז מוותר ערשט, זאגט מען אה, ער איז מער מיוחס ווי זיין חבר, יא, אמר רב שתיקותא דבבל היינו יחוסא. די יחוס אין בבל איז, ווי אזוי איז מען קובע יחוס אין בבל? דער וואס איז שטיל, דער וואס איז דער וואס איז ותרנים, שטילע מענטשן וואס מאכן נישט קיין fights, מאכן נישט קיין trouble, זיי זענען כשר'ע מענטשן, ממזרים, פסילים, נתינים, גוים, אלע די חברה האבן נישט, זיי האבן היציגע בלוט, זיי, זיי מאכן trouble, ממילא זאגט ער, דו טוסט א שידוך, טו א שידוך אויף די משפחה, זאל זיין א משפחה וואס fight נישט מיט אנדערע מענטשן, זיי זענען מעביר המדוש, וואס מיינט נישט שטיל, אזוי ווי מען זאגט אויף א מיידל וואס האט נישט קיין personality אז זי איז א שטילע מיידל, אבער ס'מיינט אז שטיל מיינט אז זיי fight ן נישט מיט אנדערע מענטשן. גמרא איני, ואיקלע רב. אז רב איז געקומען צו עפעס א מענטש, ובדק ביה, רב האט בודק געווען זיין יחוס, לבי בר שפי חלה, אזוי שטייט, די מענטש וואס האט געגאסן חומץ, ובדק ביה, און ער האט בודק געווען די יחוס דארט, דו זעסט אז מען האט יא בודק די יחוס, און ס'העלפט נישט די שתיקותא, מאי לאו ביחוס, לא בשתיקותא. אויך כל מיני בדיקי יששכר לא יששכר. ער בודק געווען אויב זיי זענען שטילע מענטשן אדער ווילדע מענטשן. אמר רבי יהודה אמר רב, אמר רישא שניים מריבים שהתגרנו זה בזה. ס'איז צוויי מענטשן וואס fight ן איינער מיטן צווייטן שמץ פסול יש ביניהם, באחת מהם, איינער פון זיי זענען, איז דא עפעס א פסול דארט, ואינו מניחין אותו אין הימל, איז מאכן מיר זיי זאלן fight ן ווייל מען וויל נישט זיי זאלן חתונה האבן איינער מיטן צווייטן ווייל איינער איז פסול דארט. ואין מניחין אותו לידבק בחבירו, אמר רבי יהושע בן לוי איז נישט ביי צוויי מענטשן, צוויי מענטשן וואס fight ן איז ווייל ווילן fight ן, זיי האבן א געלט סכסוך זיי מעגן fight ן, don't overthink צוויי מענטשן וואס האבן א fight. אבער משפחות, גרויסע general משפחות וואס האבן מתגרה זה בזה, איז דעמאלטס איז מסתבר אז שמץ פסול יש ביניהם. אויב מען רעדט דא פון צוויי גרויסע משפחות איז דעמאלטס זאג איך אז עס איז עפעס מער פון סתם א fight, און אין הימל וויל מען נישט די משפחות זאלן זיך חתונה האבן איינער מיטן צווייטן ווייל ס'איז דא דא עפעס א פסול. אמר רב פפא סבא משמיה דרב. דערנאך זאגט בשם רב אזוי, בבל בריאה, בבל איז געזונט, דהיינו בבל איז כשר. מישון מיתה, מישון איז געשטארבן, יא מישון איז לעבן בבל, south צו בבל, דהיינו זיי אלע זענען ממש א לאנד פון פסילים ממזרים איך ווייס וואס. מדי איז אויך לעבן בבל, חולה, דאס איז אלץ די לענדער ארום בבל. יא איז בבל אליין, בבל proper, דאס מיין איך אזוי, אין general אלעס הייסט בבל, די גאנצע געגנט הייסט בבל, די געגנט צווישן די צוויי rivers, צווישן די טיגריס פון אויבן און די יופרעטיס פון אונטן, הייסט בבל. יעצט, די אלע לענדער זענען דארט, אין מעסאפאטעמיע ווי ס'הייסט, נאר בבל proper איז כשר, דא דארף מען אפילו נישט פרעגן. מישון, אינגאנצן א פראבלעם. מישון איז א פראבלעם. מדי איז א חולה, און עילם איז א גוסס. מה בין חולים לגוססין? רוב חולים לחיים רוב גוססין למיתה. ס'איז דא, איך זוך א map, איז איך פרוביר צו טרעפן די מערסטע accurate map איך קען טרעפן, איז אזוי, איז דא, אונז גייען מיר דא דארפן מעיין זיין מער אין detail, אבער דאס, דאס איז, דאס זענען די צוויי rivers, יא? דא איז ארץ ישראל, דא איז ארץ ישראל, דאס איז די Mediterranean, דאס איז, דאס איז Arabia אונטן, דאס איז עבר הירדן, דאס איז בבל, okay? So, דאס איז בבל, דאס איז בבל proper, יא? די געגנט איז בבל, יא? ס'איז דא נהרדעא, פומבדיתא, מחוזא, פיין. מישון, האבן מיר געשמועסט מישון טויג נישט, יא? עילם, עילם איז א חולה, ניין, מדי איז א חולה, עילם איז א גוסס. פארוואס? ווייל עילם איז נענטער צו מישון, right? מישון איז די פראבלעם, מדי איז דאס, פיין. יעצט גייט די גמרא וועלן וויסן, אונזער גאנצע גמרא גייט זיין, ווי, ביז ווי גייט בבל? זאגסט אז בבל, זאגסט אז בבל, יא, דאס איז די חידקל, דאס איז די טיגריס, דאס איז די יופרעטיס. פיין. איז יעצט לאמיר זען. די גמרא גייט וועלן וויסן ווי איז בבל. עד היכן היא בבל? רב אמר עד נהר אזוק ושמואל אמר עד נהר יואני. okay? ביז ווי? לאמיר זען צו זיי האבן עס אויף אונזער map דא. כ'האף נישט האבן גארנישט אויפגעטון מיט די map. דא. דא איז נהר יואני. יא. ווי איז נהר אזוק? אונז נישט געגעבן נהר אזוק. so ביז ווי בבל איז דא. דא איז בבל. דא איז בבל. און I guess די south, דאס איז די southernmost points. יא? פיין, לאמיר זען. זענען דא, okay. איינע פון די rivers, ווי זענען די קליינע rivers? דא דא די קליינע rivers. Okay. לעיל בדיגלת עד היכן, רד ארויף אויף די אויף די אויף די דיגלת, וואס דאס איז די חידקל עד היכן, רב אמר עד בגדא ואבנא ושמואל אמר עד משכני ולא משכני בכלל. נו okay, אונז האמיר דא משכני? האמיר נישט דא משכני? גארנישט. משכני איז מער אראפ. מער אראפ? ארויף. ניין, איך האב געזען אשכול'ס map, איך האב א אנדערע map, איך האב נאך א map, גיב מיך א second, איך האב נאך א map, איך האב נאך א map, איך האב נאך א map. Okay, איז דא, דאס איז א אנדערע map. איז דא א, עס איז מער ארויף, וואס זאגסטו עס איז מער אראפ? וואס איז דא? אה, דא, okay. איז ווייטער, די די map שטייט פשוט צופיל זאכן. איז דא, איז דעם, איז דא אזוי, משכני איז דא אויבן, איז ביז דארט, דא, מין איך אזוי, בבל זענען צווישן די צוויי, דא, דא איז, דא איז בבל. איז ביז דא, פון דא, יא, ביז ווי? ביז ווי האט ער געזאגט פריער? ביז דא אונטן איז בבל. Okay, לאמיר זען ווייטער. איז עד משכני משכני בכלל. לתחתית בדיוק זייט אחר רבי שמואל עד אפמיא תתאה, ביז די אונטערשטע אפמיא. תרתי אפמיא נעווען חדא עליתא וחדא תתאיתא, חדא כשרה וחדא פסילה. יא, די העכערע איז איז כשר, און און די העכערע איז כשר און די נידריגע איז פסול, ווייל די נידריגע איז שוין איז שוין איז שוין נישט בבל. בין חדא לחדא פרסה, ס'איז נישט ממש א פרסה, ס'איז געווען זייער זייער א קליינע area, וקא קפדי אהדדי אפילו נורא לא משלו אהדדי, אפילו א פייער, מ'האט געדארפט פייער, איז מען נישט געגאנגען נעמען פייער פון די אנדערע שטאט, ווייל מ'האט זיך גארנישט, זיי האבן זיך געוואלט זיך קענען, זיי האבן זיך געוואלט זיך אויסמישן, איינער איז כשר און איינער פסול. וסימנך דפסילתא הוא דמשתעי משנית. און ווי אזוי ווייסטו וועלכע איז פסול? דער וואס רעדט משנית, ווייל מישן האט מען דאך געשמועסט איז מיתה, איז דער וואס רעדט משנית איז פסול. פיין. Okay. לעיל בפרת עד היכן, רב אמר עד אקרא דתלבקנא, שמואל אמר עד גישרא דבי פרת, שמואל האט געזאגט ביז די ברידזש וואס גייט אריבער די famous bridge פון די פרת. רבי יוחנן אמר עד מעברות דגיזמא. Okay. איז דא איז די האלט אז זיי גייען האבן די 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 דארט איז אונז רעדן דא פון די פרת איז דא איין מינוט. איין מינוט. מיר גייען אראפ די פרת. האט נישט די bridge. גיב מיר די paper, ווי די paper? So ער, עס זעט וואס כ'האב געוואלט נעמען יענע map. דאס איז א map וואס מ'האט געמאכט לויט רשי. וואס איז זייער זייער meaning אזוי. Basically רשי האט גענומען א גמרא און געמאלט א map. איז מ'גייט דארפן compare ן די map צו די map און מ'גייט עס דארפן טרעפן. מארגן וועל איך ברענגען עפעס updated map. אבער דאס, דאס איז basically וואס ער, דאס איז וואס ער זאגט. יא? So, האלט עס אזוי, דא זענען די צוויי rivers, דא זענען די צוויי rivers, און און basically whatever, ער לייגט עס סך הכל אלעס אין די גמרא ווי דאס. פיין. Again א ברידזש איז איז פיין. איז לייט אביי ואיתימא רב יוסף אדער רב, אז רב יוסף איז איז I'm sorry אביי האט געזאגט אז דער וואס טוט ווי רב אז אז ער גייט ביז ווי וואס האט רב געזאגט? שמואל זאגט משכני אה ניין הא? רב אמר עד עקרא די יא דאס איז ווייטער דאס איז ווייטער ווי די ברידזש אמר אז רב לייט אז שמואל לא לייט נאר פארקערט רב איז נענטער ווי שמואל רב איז רב איז דאס איז שמואל זיכער זאגט ער ניין ער לייט אדער רב וכל שכן אדער שמואל ווי ביסטו אומר ניין אדער רב לייט אדער שמואל לא לייט נאר די סיבה וואס דו מיינסט אז שמואל איז ערגער איז גישרא דבי פרת לתתאה הוה לתתאה הוה קא והאידנא דעליה פרסאה די סיבה וואס דו מיינסט איז אנדערש ווייל היינט האט מען געריקט די ברידזש און היינט איז די ברידזש ווייטער אבער אמאל איז די ברידזש געווען נענטער וועגן דעם האט אביי נאר מילד געווען האט נאר געשאלטן אויב עס טוט ווי רב אבער באמת שמואל בשעתו האט נישט מתיר געווען אזוי ווייט. אמר אביי לרב יוסף להא גיסא דפרת עד היכן? דא ארויף אין די פרת ביז ווי? ביז יעצט האט מען גערעדט אויף די זייט פון די פרת וואס איז מיט די זייט פון די פרת דא? האט ער געזאגט, אמר ליה מה דעתך משום בירם, מיחסי דפומבדיתא מבירם נשאי, בירם איז כשר, מיוחסים פון פומבדיתא האבן חתונה מיט בירם. אמר רב פפא כמחלוקת ליוחסין כמחלוקת לענין גיטין, אז ביי גיטין די הלכה איז די ברענגסט פון איין פלאץ, מען ברענגט א גט פון אינדערויסן פון בבל אריין אין בבל, אדער vice versa דארף מען זאגן פון די נעכט פון די נעכטען, די שאלה איז ווי איז בבל, איז זאגט די גמרא די זעלבע מחלוקת ווי דא, איז אויף די פרת איז דא די צוויי points, די אויבערשטע point מיט די bottom point, און אויף די חידקל איז דא די top point מיט די bottom point. איז דארט וועסטו וויסן ווי בבל איז, און אויב דו וועסט נעמען די צוויי points און די צוויי points אינמיטן איז בבל, און יעדער איינער אינדרויסן דארף זאגן פון נעכטן פון נעכטן. און בעסער מחלוקת ליוחסין, אבער די גיטין דברי הכל עד ארבע תניינא דגישרא, אז דאס איז ווייטער אז ביי בנוגע גיטין איז סוף כל סוף איז עס איין country, און ממילא די סיבה פארוואס דארט דארף ביי גט דארף מען זאגן פון נעכטן פון נעכטן איז ווייל די סיבה וואס ביי גט מען דארף זאגן פון נעכטן פון נעכטן איז ווייל מענטשן ארויס פון בבל זענען נישט קיין תלמידי חכמים און זיי ווייסן נישט אז מען דארף שרייבן א גט לשמה און ס'איז נישטא קיין ס'איז נישטא קיין מענטשן וואס גייען על כל פנים Greater בבל ווייסט נאך גענוג אז זיי קענען שרייבן א גט לשמה אבער ביי שיינקייט יחוס, יחוס איז די מיוחסים זענען געבליבן אין בבל proper, וועגן דעם איז די מחלוקת נאר לענין יוחסין, אבער לענין גיטין איז Greater בבל אויך די גאנצע שמועס נישט נוגע.